Wëllkomm bei der éischter Emissioun vun adr Tëlee. Schéin, datt Dir mat derbäi sidd. Ech sinn den Dan Hardy, ech war laangjärege Journalist bei Radio an Tëlee an elo ënnert anerem zoustänneg fir d'Kommunikatioun bei der adr. D'Zil vun eiser neier Sendung ass et, fir Iech reegelméisseg a Bild an Toun ze informéieren, dat iwwer eis Parteiaktivitéiten, awer och generell Iech eis politesch Iwwerzeegunge méi no ze bréngen. Dir sollt genee wëssen dobaussen, fir wat eng adr steet. Haut, fir déi éischt Emissioun, begréissen ech hei niewent mer den ADR-Parteipresident Jean Schoos. Wëllkomm an eiser Emissioun, Jean. Bonjour Dan, schéin dass ech an däin neie Studio kommen duerft. Maja, mat vill Pleséier. Firwat geet d'ADR eben och elo a Saache Kommunikatioun nei Weeër? Kanns du eis do och nach e puer Detailer ginn? Majo, d'Parteispëtzt huet sech iwwer de Wanter iwwerluet, wéi mer méi no erukomme kënnen un äis Wieler an hinnen äis Messagen nach besser, zumol och parteiintern Informatiounen, nobrénge kënnen. An esou si mer op d'Iddi komm, eng Télésemissioun ze maachen. An haut Freeën ech mech, dass ech bei der éischter dobäi sinn duerf. Komme mer elo bei d'Europawahlen vum 26. Mee. Dat ass den Haaptthema vun eiser Sendung haut. Do si mer och als eenzeg Partei hei zu Lëtzebuerg fir en Europa vun den Natiounen an domadder och géint eng zentralistesch EU. Firwat ass dat iwwerhaapt esou, Jean? Ma d'ADR huet schonn ëmmer am Kader vum Europawahlkampf sech agesat fir en Europa vun den Natiounen. En Europa, wéi et vun de Grënnungspäpp an de fofzeger Joren och geplangt war. Gläichberechtigt Natiounen, déi sech op selwechtem Niveau an d'Ae kucken an d'Problemer zesummen duerchdiskutéieren an och zesummen decidéieren. Dowéint och déi Unanimitéit, déi verlaangt ass a villen Ofstëmmungen. An dowéint wëllt d'ADR sech dobaussen och ëmmer dofir asetzen, dass deen Unanimitéitsprinzip agehale gëtt. An dat wëllt ee vun de wichtegste Sujete si vun dësem Wahlkampf. Wichteg ze soen ass och, dass mer an der europäescher Parteiefamill ACRE sinn. Firwat ass dat esou, Jean? Majo, all Partei, all national Partei muss an eng europäesch Famill goen, fir do am Parlament eng Stëmm ze hunn. An esou si mir scho vu virun deene leschte Wahlen an de Grupp vun der ACRE gaangen, wat ACRE steet fir konservativ a reformistesch Partei, dat heescht, dat passt ganz gutt bei adr. An esou si mer zu deene gaangen an hu mat deene gemeinsam immens gutt an deene leschte Jore geschafft a wëllten och mat hinnen zesummen den Europawahlkampf maachen. Mir sinn natierlech ganz houfreg, fir Iech eis Kandidate fir d'Europawahlen an e puer Momenter virzestellen, mat deene verschiddenen Nimm. Mee wat kann een elo generell zu eiser Lëscht soe fir d'éischt? Majo Dan, den Nationalcomité hat keng liicht Aufgab leschten Dënschden, wéi se aus enger Hellewull vu Kandidaturen déi 6 Nimm hu festleeë müssen, zumol wou mer dës Kéier äis un d'Quoteregel hunn hale müssen, déi äis jo per Gesetz octroyéiert ass, sou datt mer net einfach eng Lëscht mat 6 weiblechen oder mat 6 männleche Kandidate sëtze konnten, sondern mer musste genau 3 weiblecher an 3 männlecher fannen. Schlussendlech ass eng ganz gutt Lëscht dobäi erauskomm, souwuel wat d'Alterspyramid ugeet, wou mer eng däitlech Verjéngung vun der Partei feststelle kënnen an deene Kandidaturen, an och wat hir regional Verdeelung iwwer d'Land ugeet. An ech muss soen, als Parteipresident sinn ech houfreg, dass mer an der Partei esou eng flott Lëscht fir dës Wahlen hunn zuwee bruet. Jo, dat wär schonn eist Gespréich gewiescht. Ech soen dem ADR-Parteipresident Merci fir de Besuch am Studio an mir gesinn sech bestëmmt geschwënn erëm. Ma Dan, ech war ganz frou, datt ech kommen duerft. Ech hoffen, du läss mech nach eng Kéier eran an däi Studio an ech wënschen eiser Emissioun all Succès, deen se verdingt huet. Am Kader vun den Europawahlen ass eisen Nationalcomité dës Woch zesummekomm, fir iwwert eis Kandidatelëscht ofzestëmmen an do war eise Konferenzsall e bëssen ze kleng fir déi vill Memberen, déi present waren. An elo wëll ech iech net méi laang op d'Folter spanen, hei sinn eis 6 Kandidate fir d'Europawahlen. Ugefaange mat de Fraen, d'Tessy Brisbois, d'Sylvie Mischel an d'Nicky Stoffel. Riwwer bei eis Hären, de Gast Gibéryen, de Fernand Kartheiser an de Fred Keup. An déi soen eis och elo, wat hir Motivatioun war, fir mat an d'Walen ze goen. De 26. Mee mussen d'Bierger decidéieren, ob Europa an Zukunft soll en europäeschen Zentralstaat, e Federalstaat ginn, wou alles zu Bréissel decidéiert gëtt, oder ob Europa muss en Europa vun den Natioune ginn, am Respekt vun de Souveränitéiten an de Kulture vun deenen eenzelne Staaten. D'adr ass kloer fir en Europa vun den Natiounen. Duerfir hu mer och eise Slogan esou ausgewielt, fir d'Leit op d'Wichtigkeet vun där Fro opmierksam ze maachen. Well och déi aner Parteie soen, si wieren am Prinzip géint en europäeschen Zentralstaat, sinn awer dermat averstan, datt vun Traité zu Traité weider Souveränitéitsrechter un Europa ofgetruede ginn an domat lues awer sécher awer en europäeschen Zentralstaat opgebaut gëtt. Dat wëlle mir als adr net. Mir setzen eis an fir en Europa vun den Natiounen. Als aktive Bauer ass meng Motivatioun fir un den Europawahlen deelzehuelen op där enger Säit d'Landwirtschaft, d'Baueren a Wënzer z'ënnerstëtzen, datt se méi Unerkennung kréien. Op där anerer Säit ass et den Déiereschutz dee mer Motivatioun gëtt. Déiere brauchen eng Stëmm an Europa, fir datt si als Liewewiese behandelt an ugesi ginn. Europa huet haut grouss Problemer. A wann ech emol kuerz däerf zréckkucken op d'Idealer vun der franséischer Revolutioun, Fräiheet, Gläichheet, Bridderlechkeet, da géing ech soen, datt Europa déi haut allen 3 verroden huet. Et ass net méi de Kontinent vun der Fräiheet, mee vun der Aschränkung vun der Fräiheet, vun der Riedfräiheet virun allem. Et ass och net méi de Kontinent vun der Gläichheet, well déi kleng Memberstaate ginn ëmmer méi an den Eck gedréckt, och vun enger Europäescher Kommissioun, déi hiren eegene Rôle spillt an net méi d'Gardienne des traités ass. An et ass och net méi de Kontinent vun der Bridderlechkeet, iwwersat vum Fridden, well déi Europäesch Unioun mécht haut eng Politik mat hirer eegener Arméi, déi se wëll, a mat hirer Politik virun allem géintiwwer Russland, déi eis éischter a Richtung Konfrontatioun bréngt wéi a Richtung Fridden. Alles dat si grouss Suergen, alles dat motivéiert mech, fir och mech ze engagéieren an der Europapolitik an dofir ze suergen, datt déi Europäesch Unioun, déi mir gär hätten, och eng ass, wou Lëtzebuerg sech maner erëmfënnt. Ech hu mech engagéiert 2015 am Referendum, ech hu mech politesch engagéiert och an de Chamberwahlen, ech gi lo mat an d'Europawahlen an wann ech mech froen, firwat datt ech dat eigentlech maachen, da muss ech feststellen, datt dat eigentlech wéinst menge Kanner ass, respektiv fir eis Kanner, datt ëm si wou et geet. O d'Europawahlen, den europäesche Geescht hu mir eigentlech selwer och doheem, wéi datt meng Fra d'origine jo och net aus Lëtzebuerg kënnt, aus Italien. An och dowéinst läit mer am Fong e ganz frëndschaftlecht an och respektvollt Verhältnis zwëschent de Mënschen aus deene verschiddenen Natiounen ganz vill um Häerzen. Dat ass eppes, wat leider e bësse verluer gaangen ass déi leschte Joren, an dat musse mer erëm zrëckkréien. An dofir muss mer d'Mënschen an de verschiddenen Natiounen och respektéieren. An dat ass eppes, dat geet zum Beispill och iwwert de Respekt vun hirer Kultur, vun hirer Identitéit. Mir Lëtzebuerger, mir sinn natierlech gären Europäer, mee mir wëllen awer och Lëtzebuerger bleiwen. An de leschte Joren ass d'Europäesch Unioun aus dem Rudder gelaf an huet sech entwéckelt, ëmmer méi wäit ewech vun de Leit a vun hire Suergen. Ech wëll mech dofir asetze fir e soziaalt Europa amplaz vu Sozialdumping. Dofir, datt Gesetzer an Europa agehale ginn, och a ganz besonnesch an der Migratioun. Fir en effikasse Klimaschutz, amplaz datt mer mat ideologesche Reegelen ageschränkt ginn, ouni datt dobäi dem Planéit gehollef gëtt. Ech wëll mech asetzen fir eis Lëtzebuerger Finanzplaz, eent vun eise wichtege Standbeener vun eiser Wirtschaft, fir dass eis Kleng a Mëttelbetriber an Europa kënnen wuessen, amplaz vun Europa erdréckt ze ginn, fir dass mer an der Digitaliséierung den Zuch net verpassen an da vu China an Amerika iwwerrullt ginn, An net zulescht fir eng Familljepolitik an eng Schoulpolitik, déi eis hëlleft, staark Kanner erunzezillen. Dat sinn déi Grënn, firwat ech mech fir als Europakandidat opgestallt hunn, fir eng Hand mat unzepaken. D'adr ass fir en Europa vun den Natiounen, mee et ass einfach esou, datt verschidde Sujeten einfach ze vill wäit gefächert sinn, fir an der Lëtzebuerger Kichen eleng gekacht ze ginn. Do muss een einfach op méi engem héijen Niveau, op engem europäeschen Niveau usetzen. Duerfir sinn ech der Meenung, dass verschidde Punkte sou wéi de Konsumenteschutz, d'Ëmweltschutz, Klima an awer och den Déiereschutz, den Déierentransport an zum Beispill Atomkraaftwierker, déi Problematiken einfach mussen op dem héijen europäeschen Niveau gekuckt ginn. An dat ass de Grond, firwat dass ech mech gemellt hunn fir d'Europawahlen, fir mam adr an déi Wahlen ranzegoen. Eis Kandidaten sinn dann och offiziell der Press virgestallt ginn, grad esou wéi eise Slogan fir d'Europawahlen. Fir en Europa vun den Natiounen. Dës Woch koum de Finanzminister Pierre Gramegna bis an d'Chamber fir de Budget 2019 ze deposéieren. A bei mer begréissen ech elo de Gast Gibéryen. Gast, wat kann een elo dozou soen, generell mol fir d'éischt zu deem Budget, wat ass der do opgefall? Bah, fir d'éischt muss ee mol festhalen, datt de gréisste Problem, dee mer hei zu Lëtzebuerg hunn, Wat de Logement ubelaangt, wat d'Mobilitéit ubelaangt, dat ass alles drop zréckzeféieren op dee verrécktene Wuesstum, dee mer hei am Land hunn. Déi Fro ass mat kengem Wuert beréiert ginn. Au contraire, et stellt ee fest, datt dës Regierung weider op e stramme Wuesstum baut, well dat kuerzfristeg eventuell kann de Staatsfinanzen zeguttkommen, mee mëttel a laangfristeg féiert dat an eng Katastroph. Doriwwer eraus muss ee wëssen, datt mer opgrond vun deem internationalen an och nationale Wuesstumsrekord, wat d'Ekonomie ubelaangt, mer an deene leschte Joren esou vill Recettë kritt hunn an de Staatsbudget wéi ni zuvir, soudatt mer 2018 am Fong erëm an eng Situatioun kommen, wou d'Staatsfinanzen, de Budget am Equiliber ass. Dofir ware mer am Fong iwwerrascht an enttäuscht, datt elo fir de Budget vun 2019 rëm presentéiert gëtt mat engem Defizit vu 650 Milliounen. Da muss een nach wëssen, datt dat den europäesch Berechnungssystem ass. Wa mer den nationalen huelen, wéi an der Vergaangenheet, da si mer bäi 850 Milliounen Defizit, deen dëse Budget presentéiert, wat eiser Meenung no onverantwortlech ass, an dëser Zäit en defizitäre Budget ze presentéieren, wou d'Steierrecetten nëmmen esou an d'Staatskeess eran spruddelen. Voilà, Steieren ass elo grad gefall, dat Wuert. Do kann eng adr jo och net zefridde si mat där Steierpolitik, déi och am Kader vum Budget bedriwwe gëtt. Jo, et muss ee kucken, hei ginn zwou Steieren am Fong haaptsächlech geännert. Déi eng, dat ass déi fir d'Betriber, wou un d'Betriber eppes iwwer 50 Millioune Steiererliichterunge kréien, mee et sinn der, wéi gesot, méi wéi 50. Dat ass eng Kompensatioun, déi d'Betriber kréie fir d'Augmentatioun vum soziale Mindestloun, fir deen zousätzleche Feierdag a fir den zousätzlechen Urlaub. Dat kann een am Fong soen, datt et d'Leit iwwert den Ëmwee vun de Steieren hire fräien Dag, dee se weider kréien, selwer finanzéieren. Eng zweet Augmentatioun ass déi vun den Akzisen, déi ëm een respektiv zwee Cent an d'Lut ginn. Do gëtt argumentéiert, dat wier am Kader vum Klimawiessel, wou mer missten eise Beitrag leeschten. Bon, ech mengen, wann d'Leit musse lo méi fir d'Pëtrolspräisser bezuelen, geet et dem Klima net besser. Mee dat eenzegt, wat d'Realitéit ass, et komme méi Suen an d'Staatskeess eran. Jo, do soen ech Merci fir eng éischt Appreciatioun vum Budget 2019. Merci fir de Besuch am Studio, Gast. Gär geschitt. Lo proposéieren ech Iech, dass mer eriwwer bis an d'Chamber ginn. Do gouf et ganz rezent e Sträitgespréich tëscht dem Doyen vum Parlament, dem Gast Gibéryen, an dem grénge Regierungsmember François Bausch. Et goung wéi sou dacks ëm den onkontrolléierte Wuesstem. Ech sinn erstaunt, Dir schwätzt vill iwwer de Wuesstum an Dir stellt Iech zu Recht eng Rei Froen iwwer de Wuesstum vum Land. An da sot Der, mir mussen elo Décisiounen huelen, fir méi lues ze trëppelen. Am nämmlechten Otemzuch verlaangt Der e ganze Koup Ausbau op 4 Spure vu Stroossen. Iergendwéi musst Der Iech eng Kéier eens ginn an Ärem Veräin, an Ärer Bluttgrupp, Här Engelen, wat Der an Zukunft wëllt. Den Här Bausch huet gemengt, datt mer an eiser Bluttgrupp eis missten eens ginn. Ech wëll dem Här Bausch als Vertrieder vun der Gambia-Regierung duerfir soen, datt mir eis eens sinn. An deen Ausbau, dee mer elo brauchen, 4 Spueren, dee brauche mer schonn opgrond vun dem Wuesstum, deen hannerun ass, opgrond vun der Verkéierssituatioun, déi mer haut hunn. Dat heescht, Wann an Zukunft wiisst, dann Wéivill Autoen hutt Der dann op der N7, Här Gibéryen? Da sot mer dann uewen aus. Ech ginn se net zielen. Ech ginn se net zielen. Dir wësst. Dir behaapt also eppes, ouni datt Der et wësst, oder wéi? Mir wëssen, wéi de Verkéier leeft momentan am Land. An all déi Projeten, déi mer elo maachen, déi musse mer scho maache wéinst dem Verkéier, wéi en haut besteet. Voilà, dat war et och schonn fir eis éischt Emissioun vun adr Tëlee. Dir kënnt eis net nëmmen hei bei Doc op der Tëlee suivéieren, ma och wéi gewinnt op eisem Internetsite adr.lu, grad ewéi op eiser Facebook-Säit an op eisem YouTube-Channel. Ech ginn iech dann nach just Rendez-vous fir den 22 Mäerz fir eis nächst Sendung. Merci an Äddi!